Mejuah-juah man banta kerina, selamat berjumpa kembali i bas channel YouTube Klasis Medan Deli Tua. I bas paksa enda, seh me kita guna bahas kerna bahan Pekan Keluarga berngi si peempatken. Sope langa si e, mari sipindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. O Dibata, Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami ku adepenNdu Tuhan, sebab enggo ipasu-pasuNdu kegeluhen kami seh i bas paksa enda. Genduari Tuhan, ate kami erlajar kerna kataNdu, KesahNdu si Badia min si mpengasup kami, gelah tuhu-tuhu kataNdu e banci iangkai kami. Bujur Bapa, i bas Yesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, i bas bahan Pekan Keluargata berngi si peempatken, si jadi invokasio, e me ibuat i bas kitab Kuan-kuanen 17 ayat 22 nina, "Keriahen desken tambar si mereken kejuah-juahen. Adi ukur serbut, erbahanca daging kertang tading tulan." Bahan ogenta si pemena ibuat i bas kitab Lukas bindu 15 ayat 20 seh ayat 32. Bagenda nina kata Dibata. E maka berkat ia ndahi bapana. Ndauh denga pe ia i rumah nari, enggo idah bapana ia. Mekuah ate bapana, e maka kiam ia ngayakisa. Idakepna janah iemaina. Nina anakna e man bana, "O bapa, aku enggo ersalah man Dibata dingen ersalah man bandu. Lanai metunggung pe aku igelari anakndu." Tapi idilo bapana juak-juakna nina, "Pedasken, baba ku jenda uis si mejilena, janah pakeken man bana. Tamaken cincin ku jari-jarina, janah sepatui ia. Jenari geleh sada anak lembu si mburna, gelah erbahan pesta man-man kita. Sabap anakku enda nai enggo mate, tapi genduari enggo nggeluh mulihi. Ia enggo bene, tapi genduari mulihken ia." E maka ibenakenna erpesta ras ermeriah-meriah. Tapi anakna sintua paksa e i juma. Asum ia i bas perdalanen i juma nari, lanai ndauh seh ku rumah, ibegina sora gendang ras sora rende. E maka idilona sekalak juak-juak. Isungkunna nina, "Kai si jadi e?" Erjabap juak-juak man bana, "Agindu enggo reh mulihken, janah isuruh bapandu igeleh sada anak lembu si mburna. Sabap agindu si enggo bene e enggo reh mulihken i bas mejuah-juah." E maka nembeh kal ate anak sintua e, dingen la ia nggit ku rumah. E maka reh bapana nami-nami ia i darat. Ngaloi ia man bapana, "Enggo piga-piga tahun aku erdahin ras kam bagi sekalak juak-juak, janah la pernah kusimbak katandu. Kai kin enggo iberekenndu man bangku? Sada anak kambing pe la iberekenndu man bangku, gelah aku man-man ras teman-temanku. Tapi anakndu ah, enggo ikerikenna erta-ertandu ras diberu perdenggal, janah kenca ia mulihken, minter igelehndu sada anak lembu pilihen si mbur." Ngaloi bapana, "O anakku, kam tetap ras aku, janah kerina erta-ertangku sikerajangenndu kap. Tapi patut pe kita erbahan kerja man-man dingen ermeriah ukur, sabap agindu si nai enggo mate, genduari enggo nggeluh mulihi. Ia enggo bene, tapi genduari enggo reh mulihken." Seh i jenda ngogen si pemena. Si jadi bahan khotbahta ibuat i bas kitab Pengerana bindu 3 ayat 12 seh 15. Bagenda nina kata Dibata. Kueteh maka la lit si terulin man banta, seakatan ersenang-senang, janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta. Kita kerina banci man dingen minem, janah ermeriah-meriah ngenanami kerina ulih latihta. Kerina e pemere Dibata kap. Kueteh maka kerina perbahanen Dibata tetap rasa lalap seh rasa lalap. Manusia sitik pe la ngasup engkurangi ntah nambahisa kai si ibahan Dibata e. Bage perbahanen Dibata gelah malang kita man baNa. Si jadi genduari pe si jadi. Iya. Ulang lagi. Si jadi bahan khotbahta, e me i bas Kitab Pengerana 3, ayat 12 seh 15, bagenda nina Kata Dibata. Kueteh maka la lit si terulin man banta, seakatan ersenang-senang janah ngenanami kesenangen kegeluhen enda asa umur geluhta. Kita kerina banci man dingen minem, janah ermeriah-meriah ngenanami kerina ulih latihta. Kerina e pemere Dibata kap. Kueteh maka kerina perbahanen Dibata tetap rasa lalap seh rasa lalap. Manusia sitik pe la ngasup engkurangi ntah nambahisa kai si ibahan Dibata e. Bage perbahanen Dibata gelah malang kita man baNa. Si jadi genduari bage pe si jadi pagi, nai pe enggo mejadi. Dibata nge si njadikenca kasa kai si enggo jadi, janah jadi ka pagi mulihi. Seh i jenda bahan renungenta. Kekelengen ni Tuhan, Kitab Pengerana e me kitab si ngajuk kita guna ngerenungken kerina penungkunen-penungkunen si lit i tengah-tengah perbeben geluh manusia i doni enda. Sada pe manusia i babo doni enda labo meteh kai si bakal jadi pagi, tah kerna pendahin, kesehaten, rejeki, ras debanna. Kerina e ketentunna rehna i bas Dibata nari. Sabap Dibata sendiri me si mereken pendahin, mereken kesehaten, rejeki ras si debanna man manusia, sue ras si banci ialoken manusia e. Nah, kekelengen ni Tuhan, i bas ayat 12 ndai, i je nuriken man banta maka manusia iajuk guna ngenanami, menikmati kegeluhen si ibereken Dibata. Sope langa sieteh uga carana ngenanami kegeluhen si ibereken Dibata enda, tentuna harus leben kita ngangkai kerna kai kin tujun geluhta. Nah, kepeken Dibata mereken man banta kegeluhen guna ngelakoken kai pe si enggo itetapkenNa. I bas tep-tep manusia lit nge tujun geluh si enggo itetapken Dibata nandangi kita. E maka kegeluhen manusia labo terlepas ras hubungenna ku Dibata. Erbage-bage cara manusia menikmati geluhna, tapi selaku kalak si tek, arusna min carata ngenanami kegeluhen si enggo ibereken Dibata e, e me alu ndalanken kai si ngena ate Dibata, alu ermeriah ukur segedang geluhta, la alu jungut-jungut, la alu terpaksa, tapi memang menahang kin siakap guna ndalanken kai si ngena ate Dibata e. Selanjutna kekelengen ni Tuhan i bas ayat 13, ituriken man banta maka kepeken kerina si icariken kita, si iinem kita, ras kerina si ialoken kita, e kepeken pemere Dibata. Payo memang kekelengen ni Tuhan, tep-tep wari latih kita erdahin. Gelah kai? Gelah i bas kita erdahin e, lit ka min ulihna. I bas litna ulihna e, tercukupi keperlun geluhta. Deba manusia enda i bas ia erdahin, lanai Itung-hitungna kal kerna las matawari. Ialaken kal las matawari i bas paksa erdahin. Deba lit ka harus menahan rasa ngantuk tengah berngi hanya untuk ngelakoken pendahinna. Adi nina orang tua rusur man anakna, demi anak i tengah-tengah jabu, udan la tampil udan, las la tampil las, kerina ialaken, segelah tercukupi kebutuhen geluh, terutama kal tercukupi kebutuhen anak i tengah-tengah jabu. Nah, kekelengen ni Tuhan selaku kalak si erkiniteken. I bas litna pendahinta si tep-tep wari e, perlu ka nge siangka. Maka kepeken Dibata enggo nikapken pendahin e man gunanta. Dingen i bas pendahin e enggo isikapken Dibata, Dibata ka si mpengasup kita. BerekenNa ka kita gegeh kengasupen i bas ndahiken dahinta si tep-tep wari. E maka alu bage kekelengen ni Tuhan, adi sibenaken ndai ngoge i bas ayat 12 seh ayat 13, perlu sigarisbawahi i je lit kalimat, "La lit si terulin," nina. Berarti lanai lit si terulin asang si enggo ibereken Dibata e. Pendahin si iberekenNa man banta genduari e me si terulin. La lit si lebih baik. Gegeh si ialoken kita genduari enda e me si terulin. La lit si lebih baik. E makana kekelengen ni Tuhan, perlu kang i bas kita ndahiken pendahinta sekalak-sekalak. Silakokenlah e, sidahikenlah e, rikutken pengaturen rencana Dibata. Selaku manusia, selaku anak-anakNa, perlu lit komitmenta bahwa I will do the best I can. Aku akan melakukan yang terbaik yang aku bisa. Adi ninta rusur kalak Karo, asa gegeh, asa ukur, asa ngasup. Pakeken si e kerina, asa pemeteh lit. Pakeken si e kerina. Segelah kai maksimal kita ngerjaken pendahin si enggo isikapken Dibata man banta. Maksimal kita pergunaken gegeh si enggo ibereken Dibata man banta. Harus kekelengen ni Tuhan i bas pendahinta. Kita erpala-pala ngelakoken si mehuli si banci ilakoken kita. E makana kekelengen ni Tuhan, bicara i bas man ras minem pe harus ka nge pusuhta enda dem pengataken bujur man Dibata. Harus ka nge sigejap. Pangan ras inemen si ialoken kita enda labo erkiteken gegehta erbin tuas daun. Labo erkiteken kebeluhenta i bas erdahin. Tapi pelin-pelin perban pasu-pasu Tuhan. E maka responta kekelengen ni Tuhan, i bas litna panganta cukup, inementa cukup, sinikmati e alu meriah ukur ras dem pengataken bujur, la ka kita lupa ertoto man Dibata. Erkiteken kai? Sigejap bahwa si e kerina rehna i bas Dibata nari. Kekelengen ni Tuhan, arah ayat 14. Ayat enda mereken pengangkan man banta. Maka kepeken manusia la ngasup engkurangi ntah pe nambahi kai si enggo ibahan Dibata i bas kegeluhenna. Alu bage kekelengen ni Tuhan enda nuriken maka manusia e la banci lang arus ia erkemalangen man Dibata si erkuasa. Rasa lalap, segedang-gedang geluhna, la banci ia putus hubungen ras Dibata. Bahkan Raja Salomo sendiri kekelengen ni Tuhan. Raja Salomo si terkenal kal alu kepentarenna, nulisken kerina si enggo itetapken Dibata, la banci iubah manusia. Ia kalak pentar penuh hikmat, tapi jelas pengakunna, ketetapen Dibata la banci iubah manusia. E maka kekelengen ni Tuhan pasti sigejapken nge bahwa i bas kegeluhenta enda lit nge paksa-paksa. Kita akan melewati fase-fase kehidupan si selalu berubah-ubah. Bagi padan perjabun. Di padan perjabun me sibelasken paksa sehat tah sakit, paksa senang tah susah, paksa meriah ukur, bage pe erceda ate. Enda me fase-fase kehidupan yang harus kita lewati segedang nggeluh. Payo memang perpulungen kekelengen Tuhan, bahwa Dibatanta enda Ia enggo netapken paksa-paksa kegeluhenta. Dibatanta e Maha Pemeteh. Tuhan kita itu Maha Tahu. Tapi labo ipediatna kita manusia enda. Manusia si enggo itepana enda bagi robot, la. Berekenna ka man banta hakikatta selaku manusia yang bebas. Lang adi robot min ndai kita enggo terprogram, uga perintah program e bage ngenca banci sidalanken. Tapi Dibata la pediatna kita bage. Dibata mereken kebebasen man manusia guna muat keputusen i bas geluhna. Saja tentuna kekelengen ni Tuhan. Selaku kalak si erkiniteken, nggeluhlah kita i bas ketetapen Dibata. Mari sidalani kegeluhenta sue ras peraturen Dibata, labo bagi ate-ateta. Sebab si imani ketetapen Dibata e mereken man banta kepeken kejuah-juahen. Si terakhir kekelengen ni Tuhan i bas ayat 15. I je sieteh maka Dibata enggo ngaturken kerina paksa-paksa sue bagi peratenNa. Janah si e si mehuli kepeken guna kita. Siklus kegeluhenta manusia enda kepeken berputar. Bagi si ikataken i bas ayat 15 enda. Berputar e kegeluhenta. E maka kai nina ndai? Si jadi genduari bage pe si jadi pagi enggo me jadi nai, nina. Berarti mbarenda enggo pernah terjadi. Genduari terjadi. Pagin pe banci saja terjadi ulihi. Sejarah terus berulang. Siklus kegeluhen, siklus si bakal terus berputar rikutken ketetapen Dibata. Nah, kekelengen ni Tuhan, kerina si nggeluh, termasuk aktivitas manusia, kerina kita enda bagian dari siklus e. Kita kerina bagian i bas siklus si enggo itetapken Dibata. E maka i babo si e kerina, tetaplah arus siinget maka kerina pengaturen Dibata i bas geluhta, e me guna keriahenta selaku anakNa, dingen pe guna mpehaga Ia selaku Dibata si enggo njujurken man banta pemereNa i bas kerina dampar kegeluhenta. Tanpa pemereNa, la ngasup kita ndalani kegeluhenta i babo doni enda. E makana mari, kekelengen ni Tuhan, jadikenlah jabuta sekalak-sekalak jadi jabu si ngenanami pemere Dibata. Ipengasup Dibata kita makeken kataNa i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Amin. Ertoto kita. Ngataken bujur kami ku adepenNdu, Tuhan. I bas enggo iatankenNdu kami ndengkehken kerna kataNdu. KesahNdu si Badia, Bapa, si mpepankenca ku pusuh kami sekalak-sekalak, segelah ngasup kami makekenca i bas ndalani kegeluhen kami si tep-tep wari. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto ku adepenNdu Bapa. Amin.